Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akkin nuɣal-d ar weḥric wis sin, qrib ad ifak, attan dqiqa tis 87, mazal la JSK ulac ar ulac, nettat akked Paradou, di Paradou, deg unnar n Ddar Lbiḍa. Donc, attan temlilit tetteddu, llant aṭas les attaques i d-yellan. Xas akken i nwala asleɣmay n Ɛmer Ṣwayeḥ yessufeɣ Nezla, meɛna-s bac ad yeṭṭef la défense. Ayen i netɛeǧǧeb, le Paradou tessekcem-d akkagi tura tessaweḍ xemsa yemyuraren i d-tessekcem. Xemsa yemyuraren d les remplaçants i d-tessekcem Paradou, ur neẓri ara, tebɣa par tous les moyens ad terbeḥ timlilit akini. Attan akka d dqiqa tis 88. Voilà, xemsa yemyuraren i d-skecmen, neɣ kter, ur ẓriɣ acḥal i sen-isemmeḥ lqanun, normalement xemsa. Donc, i d-sekcem Paradou d les remplaçants. Lweqt ideg diɣenni, une information ilaq ad tt-teẓrem, d akken la JS Saoura di tama-s terbeḥ di Larebɛa sin yiswiyen ɣer yiwen. Lmeɛna-s qeḍɛet JSK akkagi tura ɣer umkan wis sin. D acu tesɛa un goal average di lfayda-s, di lfayda-s i d-icebba Rebbi, la différence de but, tura ma gar timlilit i yellan dihin d dakini, normalement teɣleb la JSK. Donc, l'essentiel, la JSK ad teṭṭef akka au moins dqayeq akka tineggura bac ad tawi am match nul akini, am ticki terbeḥ. Attan dqiqa tis 89, donc qrib ad ifak le temps réglementaire. D acu, Paradou atnad vraiment ḥerṣen ddeɛwa bac akken imahat ad d-awin iswi. D acu, Duxa ilaq tura ad aɣ-id-issken l'art-ines, ilaq ad iɛass mliḥ. D acu kan, akka wen-t-id-ketbeɣ di le titre, lmizan n yemyuraren i iɣaben, gar-asen Ben Sayeḥ, bien sûr, Ben Sayeḥ, Buxencuc diɣenni, atan tura ad d-issekcem Ɛmer Ṣwayeḥ, tiswiɛin ɣelṭeɣ deg ismawen, Ṣwayeḥ, Ben Sayeḥ. Donc, atan c'est une attaque Paradou, d acu iqerreɛ-itt Ben Zayed, iqerreɛ amyurar n rrif ukurner. Dqiqa tis 90, anfarag yerna 3 dqayeq, 3 dqayeq i yerna. Donc, 3 dqayeq akka ḥader ad aɣ-txedmen am tinna terbaɛt taɣelnawt contre le Cameroun, dqayeq tineggura, balak ad ɣ-xedɛen s le but neɣ kac ḥaǧa. Ilaq ad ḥadren mliḥ, anfar-a yerna 3 ddqayeq, donc qrib ad tfak temlilit, donc ad d-nini imahat la JSK ad tɛeddi, ad teṭṭef deg umkan wis sin, ma tewwi-d tineqqiḍt n wass-akini. Sin ɣer-s, bien sûr, amkan wis sin, c'est pas un titre, ad t-id-nini, ad t-id-nɛiwed, d ṣṣeḥ, c'est pas un titre. Terraṭi imahat le titre, imi tebda aḥric amenzu n tilɣuɣa en catastrophe, akken teẓram, s wayen d-yellan akkit. Donc, voilà. Icebba-yi-d Rebbi, atnad akkit aṭas n les blessés, ula d Dduxa walat yeɣli lqaɛa. Ur neẓri ara d acu akka iḍerrun, même nettwali, même di les tribunes, xas akken à huis clos, aṭas, bien sûr, les officiels, les invités ḥeddren-d. Donc, voilà, la JSK, am wakken dayen ssawḍen, nwala wid yettuxamen, wid yesɛan afus neɣ zzher bac ad ḥeḍren timlilit dihin en direct. Nettwali akkagi tura Dduxa ileḥḥu yesqudur, yesqudur, meɛna-s iqerḥ-it uqejjir-is, c'est dangereux. Mazal-d kra n dqiqa imahat, neɣ dqiqa dayen ad tfak temlilit, ur neẓri ara l'arbitre amek ara yexdem, ma ad yessifli belli tfuk temlilit. Nettraǧu akkagi srid, qqimet-d yid-neɣ ad nwali, ncallah. Ahya, ahya, ajewwir-ina yekkat s uqerru, anwa wihina, anwa wihina? D adegger kan, ha? Llan kra n yimyuraren n la JSK, d adegger kan, d ṣṣeḥ, ha? Oui, l'arbitre yeḍsa di l'action-ina, amek i yewwet abalun. Ama s-tifki l'arbitre, imahat i axir. Voilà. Donc, tettkemmil temlilit, tfuk temlilit, akka di teswiɛt akini i tfuk temlilit, atan ferḥen, Dduxa yefreḥ d amezwaru i d-sseknen, tfuk temlilit, ulac ar ulac, donc la JSK attan deg umkan wis sin, ma d la JS Sawra deg umkan wis tlata. Tewwi-d la JSK tineqqiḍt. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nwali, ad d-nuɣal akkit ɣef wayen d-yeḍran di lmatch-agi wi d-yekkan wi akkit. Qqimet-d akka yid-neɣ. Tanemmirt. I tikkelt nniḍen, azul, s lferḥ d ameqqran ara wen-d-qeddmeɣ i tikkelt nniḍen tagnit akini, bac kan ad d-xebbreɣ belli la JSK attan deg umkan wis sin, imi texdem match nul, ulac ar ulac, dihina, di Ddar Lbayḍa, anda d-tella temlilit ass-agi taneggarut, wass wis 34 n tilɣuɣa. Donc, ur ẓriɣ ara, llan wid i d-yessawalen, walaɣ Mhenni Siyad ad d-yessiwel, ma yebɣa ad d-iɛiwed akka ciṭuḥ. Ṣber-iyi a Mhenni akka ciṭuḥ, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, bac kan ad d-ɛiwdeɣ, bac ad d-ɛiwdeɣ akkit globalement d acu i d-yeḍran ass-akini. Donc, la JSK ad turar akkagi, puisque tfuk deg umkan wis sin, ad tekki deg uḥric, ad tekki di la Ligue des Champions africains. Lweqt-agi, la JS Saoura, imahat l'USMA, akked l'USMA ad ikkint di la Coupe de la CAF. CRB, bien sûr, nettat terbeḥ, tewwi championnat, nettat akked la JSK ad urarent di la Ligue des Champions. Donc, xas akkenni la JS Saoura terbeḥ ass-akini di Larebɛa, sin yiswiyen ɣer yiwen, la JSK, imi texdem match nul, tesɛa tinqiḍt, tewwi-d tinqiḍt, amer lebɣi ssferḥen abrid iɛeddan dakini contre la CSC, malheureusement ur ssawḍen ara. Donc akkagi wwin-d match nul di le Paradou, d ayen ara yeǧǧen la JSK. Donc attan deg titre, c'est une performance ɛla kulli ḥal. D acu kan ad d-nini, am temlilit iɛeddan am takini, iban-d lmizan kra n yimyuraren, gar-asen Ben Sayeḥ akked Buxencuc akked Cixi, iban-d lmizan-nsen di terbaɛt n la JSK, imi ɣaben yeǧǧan la JSK ẓẓayet deg wurar-ines. D acu, yella-d diɣenni Geṭṭal iɣaben, non, Ḥerrag iɣaben ula d netta, donc voilà, ass-akini wid i d-yekkan d Dduxa, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥekkak, Suyad, Bumecra, Uqasi, Manṣuri, Mwaki, Ɛerfi akked Nezla. Nwala asleɣmay Ɛmer Swayeḥ d l'anniversaire-ines, ad s-nini amulli ameggaz. Netta, donc, taggara n temlilit yessufeɣ Nezla bac ad yessekcem un défenseur, anwa winna ur t-id-ɛqileɣ ara. Donc, d ayen i yeǧǧan akkagi, ihi, la JSK, ad s-nini bravo i la JSK i ixedmen la performance-agi deg umkan wis sin. Ma lebɣi, bien sûr, nekkni ad tili championne. D acu akken tebda timliliyin-ines deg uḥric amenzu, surtout yuɛer kra, aṭas iɣeblan i d-yellan. Donc, voilà. Ikcem-d Ɛeǧǧuṭ deg umkan n Nezla di dqiqa tis 83. Lweqt ideg nwala Paradou, aṭas n yimyuraren i d-tessekcem deg uḥric wis sin. Tessekcem-d azal n xemsa yimyuraren bac imahat, bac ad terbeḥ, pour l'honneur akken qqaren. Voilà, timlilit tɛedda akken iwata, dans un bel esprit sportif, amfarag, donc, Meẓyani, i s-qqaren Meẓyani, iɛawen-it-id, yessawal-d Mhenni. A Racid, ad t-id-neṭṭef. Azul. Allô. Azul, lɛeslama a Mhenni. Allô. Allô. Allô, oui, oui, akin sella. Azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Aniwa? Ah, d aqcic-nni n Umana, d Mhenni. Mhenni, ah, taddart-iw tis snat, bien sûr. Ça va bien. Ça va, lḥemdullah. Amek i tettiliḍ? Aql-i ça va, ass-agi bien, ass-agi. Ça va, akken i baqen les points, c'est bon. Aql-ak en direct, hein? Aql-i, ah, ur k-ttwaliɣ ara nekk, maɛlic. Ur tettwaliḍ ara? Allô? Eh ben, aql-ak en direct. Voilà, donc, akkagi, mqar ruḥen la ligue, bien, la ligue, bien, voilà. Akkagi. Mais ad d-awin ijurnayi, ad yeɛdel, bien. Bien sûr. Mais ini-yi-d kan, quand même, a Mhenni, a Mhenni, c'est vrai, oui. Ini, tselleḍ-iyi-d, tselleḍ-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi? Ah, la, yesɛa ciṭuḥ le son, yeɛni, akkagi. Eh, bon, araji. Akkagi tselleḍ-iyi-d. Très bien. Voilà, bɣiɣ kan ad k-in-steqsiɣ, semmeḥ-iyi kan, ad k-in-steqsiɣ, imi twalaḍ amek i yuraren ass-agi, c'est vrai, llan yemyuraren iɣaben, est-ce que, yeɛni, zemren ad qablen la Ligue des Champions? Hein? Yeɛni tarbaɛt-akini, imi tettwalaḍ amek i turar ass-akini, est-ce que tezmer vraiment ad tqabel la Ligue des Champions africains? Ah, wah, la, ixuṣṣ ciṭuḥ. Ixuṣṣ cwiya. Ixuṣṣ Ben Sayaḥ, ixuṣṣ Waṭarani, ixuṣṣ, xuṣṣen, xuṣṣen, xuṣṣen. C'est-à-dire, ad taɛer. Ah, wah, ixuṣṣ, ah, wah, ixuṣṣ. Ila, kan ciṭuḥ, winna d Uqasini, c'est bon, c'est ciṭuḥ, yettḍeggir abalun, mais c'est bien. Oui, oui. Allô? Oui, oui, akin sella, akin sella. I tura ma d-tessawleḍ s Viber i axir. Ah, s tilifun-agi kan, akken, maɛlic a Muḥ. Ih, tura ma d-tessawleḍ s Viber, tiya-yi d-tesleḍ akin sleɣ. Voilà. Oui, nniɣ-as. Oui. Muhim, l'essentiel, deuxième place. Muhim ɛeddan, l'essentiel ɛeddan. Voilà, c'est l'essentiel, ils ont bien joué, ils ont fait un match nul, partage les points 1 à 1, 0-0, c'est tout. Absolument, absolument. D acu tura ilaq, icba-d Rebbi, ilaq ad heggin mliḥ iman-nsen tura ma bɣan dɣa ad d-kkin la Ligue des Champions, ilaq ad heggin mliḥ iman-nsen bac ad qablen urar akked trebbuyaɛ n l'Afrique, hein. Hadi n l'Afrique, hadi n l'Afrique, ma d Zamalek neɣ d Ahli, neɣ tout dépend. Eh, mačči mulac ad d-nawi des scores. Mulac ad d-nawi les scores. Mačči kif kif a Dda Muḥ. Oui, oui, eh ben. Les stades, ma yebda l'extérieur berra, l'étranger neɣ ḥaǧa, mačči kif kif les stades yeɛni. Absolument, absolument, d ṣṣeḥ. Ad yelɛeb di Lahli le stade wala, ad yelɛeb di Zamalek le stade wala, ad yelɛeb di Lmerruk neɣ Taraji Tunsi di wala le stade. Oui. Ah, mačči kif kif, c'est pas pareil. Mačči d Ḍurbiḍa, neɣ 1er novembre. Ilaq ad iǧhiden mliḥ. Anɛam. Ilaq ad iǧhiden mliḥ. Exactement, oui, oui. Eh oui. Anda d-yuɣal Fergani, Mennad, Belḥsen, anda d-yuɣal akk izi. Eh oui. Beḥbuḥ, Derriǧ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Buic Naṣer, Ḥaǧ Ɛedlan, anda d Bergiga. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Mhenni. Iba, tanemmirt-ik a Mhenni, tanemmirt imi d-tessawleḍ. Naɛam, a Si Belqasem. Nniɣ-ak, tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ, imi d-tessawleḍ, les prochains matchs, les prochains événements, ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ, siwel-aɣ-id. Voilà. Nniɣ, ma d ɛemmi Crif, xali Crif-nni qqar-ak, ssakaɣ-ak bonjour aṭas. Illa efk-as numéro-agi ad d-yessiwel. Eh ben, ttsellim fell-as, ttsellim akkit ɣef yid-wen neɣra zik, ensemble, i d-nekker akken, lḥaqiqa. Numéro-agi n Crif, xali Crif, oui, par message daya. Eh ben, ṣaḥa, merci beaucoup, ar tikkelt nniḍen. Ah, akka, akka Dda Muḥ, akka. Aya, beslama. Asma ḍahra Buzgan Suli, acu iqawi, di lqahwa-nni, Inchallah. Avec plaisir, avec plaisir. Tanemmirt, merci, avec plaisir ad d-nemlil, inchallah. Ad nemlil, inchallah, Dda Muḥ. Ah, bien, c'est un plaisir. Eh ben, très bien, ṣaḥa, c'est réciproque. Aya, bon courage. Aya, beslama, beslama, tanemmirt. Allô? Oui, tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir. Dda Muḥ. Aya. Bon courage, porte-toi bien. Aya, au plaisir. Voilà, donc, sslam d i Mhenni. Tanemmirt, ṣaḥit. Aya, beslama. Donc, sslam d i Mhenni, ma tebɣam kunwi ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim, ad d-tawim awal, llan wid i d-yewwin awal di le Top Chat akini, ur ẓriɣ ara ma d Ɛli, neɣ anwa i d-iketben s tifinaɣ, ur ẓriɣ ara, yenna-d: la JSK n'a pas donné l'impression de chercher un résultat, c'est dommage qu'on termine ainsi le championnat. Rachid yenna-d: a Dda Muḥ, ɣef umikru, ur ẓriɣ ara d acu kan, yeɛni yaweḍ ṣṣut-iw. Azul, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Azul. Rajid kan, semḥ-iyi, ha? Semḥ-iyi. Azul, anwa i d-yessawalen? D Racid. D Racid di Lezzayer, oui. Ay, lɛeslama-k a Racid, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek, ça va, mi Muḥ, tgerrzeḍ, tazmert-ik, ça va? Wellah ar ça va, lḥemdullah. Amek, d acu i twalaḍ di lmatch? Lḥemdullah. D acu i twalaḍ di lmatch n wass-akini? Lmatch n wass-agi, y a rien à dire, écoute, c'est un fin de saison, akk lehna, l'économie, ur bɣan ara ad fken akk ayen yellan, c'était à la limite. Donc, il y a rien à dire, absolument, parce que le jugement n wass-agi, c'est pas un jugement logique. Oui. Tzemreḍ ara ad tjujiḍ les éléments ɣef lmatch n wass-agi, parce que c'était tout est fermé, yeɛǧeb-iten akk le score-agi, ur bɣan ara ad ffɣen les deux équipes. Donc, Paradou n'a rien à gagner, JSK tleɛɛeb en sécurité. Donc, il n'y a pas grand-chose à dire. À part que yiwet l'équipe tleɛɛeb pour préparer la saison prochaine, tayeḍ tleɛɛeb pour ne pas encaisser, u xlaṣ, c'est tout. Mais quand même, ur twalaḍ ara Paradou skecmen-d xemsa imyuraren neɣ acḥal? Eh, mais Muḥ, Paradou, c'est une école. Ça se comprend. Eh, c'est-à-dire, bɣan ad sleɛben. Bɣan ad sleɛben imyuraren-nsen. C'est une école. Bien sûr, ad fken l'occasion i yizri-nsen ad walin, c'est-à-dire, d wagi d l'objectif-nsen, Paradou, c'est de former les joueurs. Donc, c'est l'occasion ou jamais, ur lɛiben ara ass-agi am lmalab. Oui. Nekkni diɣen ay ufan sswayeḥ-nni, ay ufan i ɣ-d-isekcem imecṭaḥ-nni. Nwala ass-agi beaucoup de joueurs n'ont pas donné grand-chose. Oui. Lukan yeḍqer imecṭaḥ-nni. Ih. Donc,